Kumbwira ngo nta kazi nkora. Uno munsi nakubuye aha, nakuye inzahabu z'imiliyoni 6 no munsi ndavyemera, ndakarya umuntu. Uno munsi ntabayeho n'inzahabu. Uno munsi icyatsi nacyo kiguma kivuga, cyo kiriho kirantera imyako. Uno munsi ndazihinda, ubugesera bwaduka yabwo sha hamwe iyo batariyo kanova. Yego, ndagaswe. Irimwe Mercedes Benz irimwo. Aba bakobwa bahereye imyaka bantwenga ngo nta mafaranga mfise. Bantwenga ngo nyange miliyoni yakanyarire kahoze mwinyi. Ewe mana, umenye imbwa. Iki se kiza aha? Yo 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 yo, we ma no, ejo nzoja gusenga ndaki, ejo nzoja gusenga, nahora ntatanga amashikano. Kamanze ndazinyegeze daboro aha, bya bisera byoza. Nuri kurantera amabuye. Nakwitegereje sana, wewe bwaragiye, urazi kuva barakurondere. Urazi akazi ndiko? Urabona ngene ntoheje? None reka mbanze newe, none aho uri kugirana? Ndiko ngirante, none ko ndi ku kazi. Reka abantu basaze mwebwe. Oh, Untera amabuye, unteshe, urazi nk'ubu iyo nagomba nshakire aho ngaha. Inzara yiriwe igukumerera ngaho, uri ngaha kuza tugende guhinda ya mizigo. Muhungu, je ndiko ndahiga inzahabu. Kandi ubu ngiye kuba umubosi. Urabona ngena nambaye amapantaro agenda aracapa kiriwa nziza, ubu nzoza nambara ipantaro zigoroye n'amakositimu, ngendera mu miduga ikomakomeye sha muhungu, ntusi. Aho urazi iminsi maze ngaha ndahiye. Wewe inzara Muhungu, reka ikumerera jya ngaho. wenye ubu. Ntushaka siganika. Manzu mpeko mpako gato. Reka ndakwereke. Mpako no kuntosa wantoheje. Reka ndaguheko. Oya, oya. Wabonye we rero. Urereza, uriko Nk'ubu urabona. yuza ari guhinda imizigo, baba baduhaye amahera tukaja kujya muri resitora. Guhinda imizigo, uretse amafaranga ari ngaha. Turebe izo nzahabu waronse. Eh? Turebe izo nzahabu, aha hariyo inzahaba. Ah, turebe izo nzahabu. Ndabishinga urekera ngo abantu barateye imbere, ngo bagenda kwa shetani, natwirirwa. Reka ndakwereke. Aha Matiyasi yagumye anterefona ngo tugere ku mutwe. Izi ni Ibyara umuntu waboneye zifashe mu kino gihugu cy'u Burundi. Izi. Reba. Izi si inzahabu do, ayo n'amabuye, ayo masara. Umviriza, inzahabu bazimba ikamara amagambo hariya imuyinga nzakorota imuyinga. Ahubwo wowe nsanze wowe bura akantu mu mutwe. Izi si ntore. Izo sizo shakutere. Kandi rero abantu, urabona abantu nka mwebwe ntibamwereke higa, baguma bonona bimba ibinogo mu nzuzi, biguma bisenyagura imirima y'abantu. Nimwe muhungabanya ibidukikije hakubikingira, kandi leta iguma isemerera isemerera. Jijuka uzurareka, niwe wari ukwiye kubikingira ugatera. Ibiti bibana n'indimu ngaha. We niwumva ko leta yiriko irahimiriza, yewe Burundi urambaye gutera ibiti hafi y'imyonga bibana n'imirima. None sino. Nizo sizayo n'amabuye. Yambaye zinavyo nibi. Wowe Burundi urambaye, none ntabyo uzi wewe ungano. Oya. Ah, wewe uri Umurundi. Indi ndakubaza. None Burundi bagiye kubwambika amapantaro, bagiye kubwambika amashati? Oyaye. Ah. Umviriza, umviriza, yewe Burundi urambaye ni umugambi wa leta wo gutera ibiti ku mitumba no gukingira inzuzi, ivyo byose birimwo. Ugatera ibiti bibana n'amazi, imisuna ikingira inkombe z'inzuzi kugira ngo ajye amazi ucubamwo ntazatware. We nivyo ntavyo waruzi. Jewe menyere kutanimbira inzahabu. Nk'ubu nzi yuko namaze kuzifata. Oya, ivyo sivyo. Ngo izi ni inzahabu rero? Wapi mungu, iyi ni gravier, iyi ni gravier. None ko nadoda nkumva biradoze. Oya, ivyo sivyo. Umviriza, abantu nka mwebwe murakwiye kujijuka kuko leta muziruka nayo, ndakurahiye. Iyo yari gravier. Ahubwo abantu bameze nka wewe murakwiye guhinduka, tukagirane tukubaka igihugu cacu biciye mu kugikingira inkiko. Nazuka mu gitondo ninagura runo ruti nkoreye aya mabuye kukwirikina. Ubukene ni bubi waraye shamuka, nivyapfutse nivyapfutse nivyo.